Omokungu omuya iga are egutwa y'omosacha oye, lakini oyore omobe iga are obogundo bw'amauga y'omosacha oye. A- Abagaaka, nabo omaete kabisa ng'a mokao nomorangusi, ng'a rende emobori, nki otamoboreri? Otamobori ng'a aria ase okobekwa aria taracha, bono naye mokana ore. Onye okogenda, bono rirorio bibiri teri goteba. Aye igoro egetabu gia Jeremia, egetabu gia Jeremia isato, ekebungo kiaye nchakere ekemo mpaka bibere. Nkeke bono, ngocha nde, tindi gotiga. Ntebi. Omonene nigo agoteba iga. Omonene Nyasae agoteba iga. Omonto karatigane nomokungu oye. Omonto karatigane na mokaye. Na omokungu oria airwe nomonto omwao. Omokungu oria airwe nomonto omong'ao. Inee! Inee! Omosacha oria omotang'ani nairanere omokungu oria naende? O, naende nochiko mosacha onde oirire abwe oirire, noroche buna airire. Naende omoyo nobe okomoirania gocha. Naki abasacha mwakabeta nemioyo monga chisese. Naki bono more iga? Bono lakini nabo more lakini inche bono nkobakumia sana. Igwa, igwa Bibiri buna egoteba, Mokungu oria ochire obasire, abana tokobairania omokungu kabasire akwangire tokomotiga. Inki okomonamerera omosacha onde oirire otiringire naye ekeyia okoira? Tiga egosori. Ninwe mwagerire nonya bono Nyasae ataracha. Chiira chia Nyasae, nonya Yeso garuete richiiko agateba, Koranyore omokungu obwatirwe ase obotomani, mokungu oito omoirani. Na inche bono nkamanya korika eyende korwa moino aa, nkabora, Aye buna togokonyora boire omosacha, aye ng'ai ogoserigwa ogende? Ekiagera obomaene, nagoteba ng'a omokungu oyio agende, abasacha aba barabwo abatomani inwe ng'ai mogochia? Inwe ng'aki bono amagisi ki ayio bono? Ng'aki mogotigara? Oyo otari kogenda okoenda bw'omogambi aigwe ebiboka etosi arubaini, airane gocha omong'ura omotienyi omogima mpaka kere. Mbore sana. Korusia chienka kogenda kona gosoa nyomba, mwaretire obotaka mpaka yanyarekanire nonya abana mbari gosoma. That is wrong. Get the point. Take a step forward.